Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, zoo siab hnub no tau los ntsib nej nyob rau ntawm tshooj huab cua. Hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tseem noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog hais tias peb Hmoob cov YouTube uas nrov tshaj plaws nyob rau txhua lub teb chaws nws muaj pes tsawg leej thiab cov uas nrov tshaj plaws muaj pub tib tam pes tsawg leej. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib thiab los mus paub txog hais tias muaj pes tsawg leej. Tus thib ib ntawm no kuj yog hais tias Kaus Loos Yulia Channel, nkawd muaj pub tib tam yog 424,000 leej neeg, thiab cov dab neeg uas lawv saib tseem muaj coob tshaj qhov no ntxiv. Yog li ntawd nkawd kuj yog ib tug uas hais tau cov dab neeg zoo mloog thiab txaus tu siab txaus ntshai kawg nkaus. Yog leej twg xav paub xav pom Kaus Loos Yulia mus saib hauv nkawd tus YouTube tau yom. Tus thib ob ntawm no kuj yog Hmoob Black Time Story, muaj pub tib tam yog 386,000 leej neeg. Tij laug Huj Xyim Vaj los yog tias Hmoob Black Time Story kuj yog peb Hmoob ib tug uas tshawb fawb Hmoob cov keeb kwm yav ntuj thaum ub coj los piav rau peb txheej hluas tam sim no paub tau kawm tau paub lawm yav tom ntej yom. Yog leej twg xav paub mus saib hauv tij laug Huj Xyim Vaj tus YouTube yom. Tus thib peb ntawm no kuj yog ib tug YouTube I Love You Channel, lawv kuj nyob rau sab Xeev Khuam ntawm no, lawv ua tau daim movie mus nrog luag nyob them nuj nqis tau zoo saib kawg nkaus, muaj pub tib tam yog 334,000 leej yom. Yog leej twg xav saib lawv daim nam mus saib tau hauv lawv tus YouTube. Tus thib plaub ntawm no kuj yog tij laug Vin Vaj, muaj pub tib tam yog 221,000 leej, kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas zoo tshaj plaws nyob rau sab Nplog teb ntawm no thiab. Tus thib tsib ntawm no kuj yog tij laug Kawm Muas los tij laug Kawm Muas Kawm Txuj Channel, muaj pub tib tam yog 211,000 leej neeg, kuj yog peb Hmoob ib tug xib hwb qhia ntawv, peb Hmoob ib tug xib hwb qhia kawm ka tus, kuj yog peb Hmoob ib tug tub seev suab hu nkauj tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog no thiab. Tus thib rau ntawm no kuj yog hais tias Vaj Zuag Paj Channel, kuj yog peb Hmoob ib tug ntxhais ua movie tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam nyob rau Nplog teb ntawm no, muaj pub tib tam yog 211,000 leej neeg. Yog leej twg xav saib lawv cov movie mus saib tau hauv Vaj Zuag Paj Channel. Tus thib xya ntawm no kuj yog hais tias Aib Xeem Channel, muaj pub tib tam yog 207,000 leej neeg. Aib Xeem kuj yog ib tug uas ua ka tus tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog leej twg xav saib Aib Xeem cov movie ka tus 3D animation mus saib tau Aib Xeem Channel. Aib Xeem daim movie uas nrov tshaj plaws nyob rau Aib Xeem tus YouTube ntes xws li yog daim nam poj dab nqus ntshav hmoov phem. Tus thib yim ntawm no kuj yog tij laug Xab Channel tiag, yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj thiab ua movie tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Thaib thiab tseem muaj mus rau txhua txhia qhov. Tij laug Xab tus YouTube ntawm no muaj pub tib tam yog 206,000 leej neeg. Yog li ntawd peb Hmoob yog leej twg xav paub xav pom tij laug Xab mus saib tau tij laug Xab tus channel. Tus thib cuaj ntawm no kuj yog lawv peb pab pawg tus YouTube uas nyob rau sab Xeev Khuam los txog lub teb chaws lawv muab sau tus YouTube lub npe hais tias peb pab pawg. Lawv kuj muaj cov neeg pub tib tam yog 196,000 leej neeg. Lawv kuj ua tau cov movie sib ntaus zoo saib tshaj plaws. Lawv tab tom ua daim nam kem mos lab naj zoo saib tshaj plaws, yog leej twg xav saib mus saib tau rau hauv lawv pab pawg, peb pab pawg ntawm no yog tsoom phooj ywg sawv daws. Tus thib 10 ntawm no kuj yog ib tug YouTube tias Dab Neeg Hmoob Channel, kuj yog peb Hmoob ib tug uas tshawb fawb tau Hmoob cov keeb kwm yav ntuj thaum ub los txog niaj hnub tam sim no. Muaj pub tib tam yog 187,000 leej neeg. Yog daim dab neeg uas tshwj xeeb tshaj plaws ntawm Dab Neeg Hmoob ntawm no muaj lub npe tias Tuam Leej Kuab. Niaj hnub tam sim no nws tseem piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Tus thib 11 ntawm no kuj yog Lis Foom Vaj Channel, yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj thiab tub ua movie tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Nws muaj pub tib tam yog 168,000 leej neeg. Yog leej twg xav saib Lis Foom cov nkauj thiab cov movie mus saib tau hauv Lis Foom Vaj Channel. Tus thib 12 ntawm no kuj yog ICU los yog hais tias Neej Hmoob, muaj pub tib tam yog 163,000 leej neeg. Kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas nrov tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no thiab yog ib tug tub seev suab tau zoo tshaj plaws nyob rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog leej twg xav paub xav pom xav hnov nws cov nkauj mus saib tau. Tus thib 13 ntawm no kuj yog tij laug Tsom Xyooj, muaj pub tib tam yog 153,000 leej neeg. Nws kuj yog peb Hmoob ib tug tub seev suab tau zoo tshaj plaws thiab hu nkauj tau zoo. nyob rau sab Xeev Khuam los yog hais tias nyob rau peb lub teb chaws Nplog ntawm no, kuj yog peb Hmoob ib tug tub uas movie tau zoo thiab yom. Yog twg xav saib mus saib tau hauv tij laug Tsom Xyooj tus YouTube. Tus thib 14 ntawm no kuj yog tij laug Ntxiag Hawj, kuj muaj pub tib tas yog 151,551,000 leej neeg yom. Yog li ntawd, kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no thiab. Yog leej twg xav hnov nws cov nkauj mus saib tau hauv nws tus YouTube Ntxiag Hawj. Tus thib 15 ntawm no kuj yog tij laug Hwm Lauj, muaj pub tib tas yog 150,000 leej neeg, kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas suab zoo nrov tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no thiab. Yog leej twg xav saib nws cov nkauj los mloog nws cov nkauj mus saib tau hauv tij laug Hwm Lauj zaj tus YouTube yom. Tus thib 16 ntawm no kuj yog Sua Yaj Channel, muaj pub tib tas yog 139,000 leej neeg. Yog leej twg xav paub xav pom nws cov video 3D animation mus saib tau rau hauv nws tus YouTube, nws kuj yog ib tug ntxhais uas 3D animation tau zoo tshaj plaws. Tus thib 17 ntawm no kuj lub npe YouTube kuj yog hais tias Lub Neej Tshiab Mis los yog hais tias Mis Muas Channel, nws muaj pub tib tas yog 132,000 leej neeg. Yog leej twg xav saib peb tus tub ntawm no cov 3D animation mus saib tau rau hauv nws tus YouTube Lub Neej Tshiab Mis. Yog leej twg xav pom thiab no mus tshawb fawb tau. Tus thib 18 ntawm no kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu ua Ntaj Neeb Yaj, muaj pub tib tas yog 123,000 leej neeg. Kuj yog peb Hmoob ib tug tub hais dab neeg tau zoo tshaj plaws thiab ua 3D animation tau zoo heev. Yog leej twg xav paub thiab leej twg xav pom nws cov dab neeg thiab xav hnov nws cov 3D, xav pom animation ntawd mus saib tau rau hauv nws tus YouTube Ntaj Neeb Yaj. Tus 19 txuas ntxiv no kuj yog Zaj Dub Channel, yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas suab zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no thiab muaj pub tib tas yog 117,000 leej neeg. Yog leej twg xav paub thiab xav hnov nws cov nkauj mus saib tau hauv Zaj Dub Channel. Tus thib 19 ntawm no kuj yog Hmoob Laj Siab Channel, yog peb Hmoob ib tug Hmoob uas ua 3D animation tau zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no. Yog leej twg xav paub thiab xav pom nws cov 3D animation mus saib tau hauv Hmoob Laj Siab Channel. Tus thib 20 ntawm no yog Kaus Loos Family Life, muaj pub tib tas yog 103,000 leej neeg. Yog leej twg xav paub xav pom Kaus Loos Yus Liam nkawd ua zaub mov noj ua txhua tsav txhua yam, caw mus saib tau rau hauv nkawd tus YouTube Kaus Loos Family Life. Tus thib 21 ntawm no kuj yog Tub thiab Zuag Official yom, muaj pub tib tas yog 102,000 leej neeg. Nkawd kuj yog ib khub niam txiv uas ua movie tau zoo tshaj plaws uas nyob rau sab Xeev Khuam ntawm no thiab. Yog leej twg xav paub xav pom lawv cov movie mus saib tau rau hauv nkawd tus Tub thiab Zuag Channel. Tus thib 22 ntawm no kuj yog Puam Coom Khe Movie, muaj pub tib tas yog 95,300 leej neeg. Nws kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj tau zoo thiab ua movie tas los tau zoo saib tshaj plaws. Yog leej twg xav saib thiab xav pom nws cov movie thiab cov nkauj, caw mus saib tau hauv Puam Coom Khe Movie nws tus YouTube. Tus thib 23 ntawm no kuj yog Ntxawg Lis Music, kuj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj uas suab zoo tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Nplog ntawm no thiab. Nws muaj pub tib tas yog 92,000 leej neeg xwb yom. Leej twg tseem tsis tau tib tas los mus pab tib tas thiab mloog nws cov nkauj txuas ntxiv yom. Tus thib 24 ntawm no kuj yog Hmoob Noom Hais, nws muaj pub tib tas yog 82,800 leej neeg. Yog leej twg xav mloog nws cov dab neeg uas Hmoob qub txeeg qub teg, caw mus mloog tau rau hauv nws tus YouTube Hmoob Noom Hais. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws zoo siab hnub no kuv tsuas los ntsib nej li no xwb. Muaj txuas ntxiv tom ntej peb mam sib cog rov qab los mus mloog rau lwm zaj txuas ntxiv. Thov ua tsaug ntau, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb mog.